Ndabaramukije ndabifuriza amahoro y'Imana abane namwe. Nk'uko bisanzwe muri kumwe na Nimbona Irene asanzwe abategurira ibiganiro bijanye n'ingo n'imiryango. Aha uyu munsi nashatse twigire hamwe uburyo umugabo ashobora kurongora umugore wiwe neza, basi uburyo bikorwa, uburyo kurongora kwenda bikorwa. Abantu benshi ntavyo bazi vraiment, ntavyo bazi n'ukuri. Iyi channel rero yaje kubigisha uburyo bikorwa, uburyo mu rugo nyene bikorwa. Surtout Abarundi turacari kure. Tuzi neza yuko gukora imibonano mpuzabitsina, ico tuzi gusa Abarundi ni ukugarama, hanyuma umugabo akaza agahobagura, hanyuma akirenganira. C'est-à-dire umugabo abonye ko ahejeje, abona yuko niryo raha warahejeje, niko vyategekanijwe, ariko siko biri. Il faut yuko habaho ubwisanzure, umwe wese akishima, umugore akishima akabinezerererwa, n'umugabo nawe nyene akabinezerererwa. Urumva ukuntu Abarundi mubibona canke Abarundi tubibona, tubona yuko umugabo ari ukuza gusa, umva, c'est-à-dire yashutswe, amaze kumva ko ashutswe, hanyuma aze yinjize mu gitsina c'umugore, amaze kwinjiza mu gitsina c'umugore, niyamara guheza bizoba biheze, ariko siko bikorwa. Kurya bavuga ngo urugo ni ijuru rito, burya nta kintu kiryoshe nk'imibonano mpuzabitsina. Muvuga ngo inyama y'inkoko, muvuga ngo ibindi bintu biryoshe, nta kintu kiryoshe nk'imibonano mpuzabitsina mu gihe iyo mibonano mpuzabitsina yakozwe neza. Ati bigenda gute? Cane cane ni mu gihe muyumvanamo. Mu gihe mutiyumvanamo, imibonano mpuzabitsina ntiryoha. Yoryoha gute mutiyumvanamo? Ntishobora kuryoha na gatoya. Hari ibanga abantu benshi batazi kandi badakoresha, nimurikoreshe rero. Reka mbabwire ingene bigenda. Mu gihe hageze ko mukora imibonano mpuzabitsina, mubona yuko amasaha yo gukora imibonano mpuzabitsina yegereje, nimba muja mu cumba, nimba mugenda hehe, nimutegurane. Tegura umugore wawe, nawe wa mugore we tegura umugabo wawe, mutegurane, mubishiremwo urukundo, mwumve yuko muri ahandi hantu mutanga ikindi gikorwa, ca gikorwa cakuvanye iwanyu, nawe wo ca gikorwa catumye urongora umugore. Uvyishiremwo, wumve nyene ko uvyishizemwo, wumve nyene ko ubinezerewe, wumve ko ata kindi kintu kiri stress iruhande yawe. Ntube stress n'ivyiyumviro vy'uko wongira ngo ata mfungurwa zihari, ata amafaranga ahari, ntube stress y'ivyo. Wewe ishiremwo yuko igikorwa kigira gitangure, hama mutegurane neza neza pe. Burya abagabo baroroha cane gushukwa, ariko abagore ntivyoroha. Abagore ntago vyoroha. Umugore niburiburi, muze mubigerageze muzombwira. Umugore niburiburi mutegura iminota 20 canke 30, umutegura muri caresse, apana muri vya biganiro vyo mu rugo ngo mbega ngo twabuze ration, twagize iki, narose ration bigoranye, oya. Muri caresse, caresse nazo narazibigishije, aho wokora ku mugore agashukwa, naho umugore yokora ku mugabo agashukwa. Gerageza uhakore atayindi stress murimwo, ubinezererewe, umukarese, umukarese, ukore dore hariya mu gitsina, ukore kuri clitoris neza, umukarese neza, ku buryo wumva yuko amazi yatangiye kuza mu gitsina. Wumve yuko amazi yatangiye kuza hariya mu gitsina, hatangiye gutoha, wumva nyene hari ururenda nyene, horoshe. Mu gihe rero wumva horoshe, hari umugore nawe azoba yahiye, yumva yabishatse, ku buryo azobona akubwira ati babe please, ndakwinginze nunkorere, injiza, injiza n'ukuri ndagusavye please. Hanyuma mu kwinjiza naho, mu kwinjiza imvyara bibondo yawe, hari abantu baza bagahadikiriza bahita basunika basunika. No, fata imvyara bibondo yawe, uyifate buke buke, uyinjize pole pole. Uyinjize apana guhita wumva uzana inguvu zawe zose uhita usunika usunika, oya, injiza pole pole. Pole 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 pole, kuyo uzoye kuyinjiza pole pole, niko hagenda horoha, aho ugeze horoha, aho ugeze horoha, mpaka imvyaribondo yawe igeze hehe? Mu gitsina c'umugore. Hanyuma utangure rero iki? Mouvement, sibyo? Utangire mouvement, mouvement, mouvement. Kurya wabikoze horoshe, hazoguma horoha. Umugore nawe ariko wa mugore nawe uriko uramunihira, Unyonga, bigushobokeye muhindure agaposition, bishobotse muhindure uku, unihe za ndome zivuga, A, I, U, O, E. Uramenya ingene ubivugisha, wongerako za B, A, honey, I love you, byose ubyongerako, Hanyuma unyonge. Kunyonga narabibigishije uburyo ucapisha igisusu cawe, za ndome, ibiharuro 2, nako 2 8 0, Niko kunyonga. Mubikore neza, mubikore neza vraiment, n'ukuri muracari kure. Hariho abantu benshi bakubwira ati: "Jewe sinorongora umurundi kazi," kuko abarundi kazi baracari inyuma cane. Bazi yuko ari nta kintu kiryoshe nko gukora imibonano mpuzabitsina neza. Yo ha. Gukora imibonano mpuzabitsina vraiment biraryoshe. Rero nimubikore neza, naraje ku bwanyu. Ufise ikibazo azombaze, ufise aho ababaye hose azombaze. Nzogira gute? Nzomwerekera uburyo ari bubigenze. Niyo mpamvu nahagurutse, narahagurutse ndavuga ati: "Reka iki gikorwa mbanze ndagihagurukire." Ntabwo ndiko ndarenga imico y'abarundi canke y'abarundikazi, oya. C'est-à-dire ndavyigisha mu majambo avunaguye kandi mukavyumva. Sindiko ndarenga imico kandi sinzorengera, oya, sinzorengera vraiment. Ariko mujijuke, mujijuke, mubone muvuga ngo caresse, kurya kuntu abazungu bakaresanya, ngo ni ivy'abazungu. Yo, murazi uburyohe buri mwa birya bintu, muri birya nyene mubonesha amaso, kurya kuntu nyene bakaresanya. Yeah. Bijya si ivy'abazungu. Kuryoherwa ntabwo ari uko abazungu gusa, oya. Kuryoherwa si uko abazungu gusa. Hajya bararyoherwa ku buryo, reka nawe mbateye inkuru, nta banga rya caresse riryoha nko gukoza ururimi mu gutwi k'undi muntu. Yeah. Hari swing mu gutwi, hari swing mu gutwi. Asha, urumva yuko menga sinzi ahandi hantu uri. Nimubigeragereza abagore banyu, mubigeragereza abagabo banyu, muzokumva neza yuko nimba utari bwigere uryoherwa n'umunsi n'umwe, nimwagiranira caresse neza neza pe, byimbitse, muzokumva ko hari ubutandukanire bw'ibyo mwahora murimo. Please, utarakanda subscribe, utarafyonda subscribe, muraba abarundi mukundane, mukundane. Mufise umutima w'inzigo. Nta kintu na kimwe muzogera ko mugifise inzigo nk'iyo. Mukore subscribe, like and comment. Aho wumva utatahuye ubaze, je commentaire ndazisoma, bishobotse nkazishura. Yego, ufise ikibazo ambaze. Hanyuma umuti w'ibihere, amataches, urubandu urahari. Uwukeneye ashobora kunyandikira. Uwukeneye umuti w'amazi nawe nyine ashobora kunyandikira. Uwukeneye umuti wo kutarangiza vuba nawe nyine ashobora kunyandikira inbox. Nimero yanjye ni 69 65 69 14, 69 65 69 14. Mukore subscribe please, niho ikiganiro cyose nzoshirako kuri YouTube uzoca ukibona muri notification. Thank you, ndabakunda, ndabakunda cyane, ndahari ku bwanyu.